Korowii keame Emɔs tɔn. EMƆS 1. Baa bɛl sɔne Emɔs dɛ o ɛ peteɡre dɛ so Tekoa. Korowii pili waane aa dɛ ba Israel harɛ ta bala baɡlo chaahna ta. Bene anɛ mɔɔ harɛ jiɡra bɛl chiɡ Israel harɛ ta. Ɡɛ saŋ dɛ Kooro Ussia di kora Juda harɛ ta asɛ Joas bibaa Kooro Jɛroboam ɡe di kora Israel harɛ ta. Emɔs ŋɔ. Korowii baah diu o kɔr le Saayɔn Bwejen ta o taa kpeɡri kɛŋɔ bwaala aa dɛ kɔɡre ken. O le Jerusalam dɛɛ ba. Kondɛɛra dibɔra bwa holɔ Kaamɛl Bwejen doa kpɔɡa bwa serewe. Korowii pa bwɛɛre aa bar Israel tena cheme bolchɔɡe. Korowii ŋɔ Damaskɔs tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne. Ba lɔɔ Gelead tena nyubinikpeɡ ne kɛŋɔ baa lɔ mea pɛla ta ken. Mɛɛ ba fuh koodem Kooro Hasael aa doa laanee, dɛ́ ba fuh Kooro Bɛn Hadad dekpeɡ la dɛ́ chɔɡa. Mɛɛ kuuɡi bwɛjen Damaskɔs doonyoone ɡbenii dɛ́ ir nɛra baa soɡe Bɛn Avɛn Fɛlembɔjen ne kooro waa dɛ di kora Bɛt Eden baa lawɛ Siiria tena laa ta kaa Kir harɛ ta. Men Korowiirii bola. Korowii berɔ ŋɔ Gasa tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa, a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne. Ba lawɛ harɛbir nɛra laa ta dɛ ka yoɡ ba yoma tɛ Edom tena. Anomanta mɛɛ ɡeloo nii ba fuh danjwɛjena aa bar bwɛjen Gasa la dɛ́ fuh o dekpeɡa bwa dɛ́ chɔɡa. Mɛɛ ir koranar baa lɔ bwɛjena Asdɔd ne Askɛlɔn kora taa. Mɛɛ tɛr bwɛjen Ekron tena deŋnee, ásɛ Filisti tena baa kaa la bwa serewe. Nemenɛ Korowiirii bola. Korowii berɔ ŋɔ Taaya tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne. Ba lawɛ harɛbir nɛra laa ta kaa bojaŋ Edom harɛ ta. Ba ta beŋkpoŋri fɔo ba ne baa fɔwa la ta teŋɛ. Anomanta mɛɛ ɡeloo nii ba fuh danjwɛjena aa bar bwɛjen Taaya dɛ́ fuh o dekpeɡa dɛ́ chɔɡa. Korowii ŋɔ Edom tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne. Ba kpɔ keri kpoo ba lolanar Israel tena ba ta tedoma dɔe tɛɛ ba. Ba bandia ta jaɡa dɔe waa sɔɔh bwa. Mɛɛ ɡeloo nii ba fuh bwɛjen Teman dɛ́ fuh bwɛjen Bosra dekpeɡa dɛ́ chɔɡa. Korowii ŋɔ Amɔn tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne. Ba yo laa dɛɛ nyin ba harɛ do kan, anomanta baa kpoo Gelead tekpoŋraa dɛ́ ya ba teene. Mɛɛ ɡeloo nii ba fuh danjwɛjena aa bar bwɛjen Raba dɛ́ chɔɡ ba dekpeɡa dɔma ɛɛ do lɔŋɔre dɛ́ ba yo ba awola kɛŋɔ kawulewule aa dɛ ta ken. Baa lawɛ Raba kooro ne o nomonome laa taa kaa bojaŋ harɛfale ta. Men Korowiirii bola. EMƆS 2. Korowii ŋɔ Moab tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa, a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne. Ba ta Edom kooro bui. Ba huɡri o hoɡa dɛ fuah a berɛ tɔɔ. Mɛɛ ɡeloo nii ba fuh Moab harɛ dɛ́ fuh dekpeɡa aa bar bwɛjen Kereɔt. Moab tena ɛɛ serewoo a ɡɛ saŋ laa tena aa dɛ do ɡbɔɡa dɛɛ hoh laa bɛle la. Mɛɛ kpoo Moab kooro ne o nomonome baa ja o nɛɛ bwaa. Men Korowiirii bola. Korowii ŋɔ Juda tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne a wa. Ba vɛh me Mmarare la, ba ta waa maa do ba a ta teŋɛ dɛ le n waa ta dɛ kaa tomɛ voɡa ba naawa fa aa toma la. Anomanta mɛɛ ɡeloo nii ba fuh Juda harɛ dɛ́ fuh Jerusalam dekpeɡa dɛ́ chɔɡa. Korowii pa Israel tena bolchɔɡe. Korowii ŋɔ Israel tena teŋɔ dɛɛ ɛ wechɔɡa a chɛ kɛ ń tɛr ba deŋne a wa. Ba yoɡ nɛra ba wa aa toɡra dɛ di kema baa wola won bɔ la. Ba lɛ suuɡapoŋa ba ka ɛ yoma dɛ yoɡ nyaara ba di kema la suuɡa aa wola won yawɛ naŋɡawa ɡba. Ba tiɡri nyaara dɛɛ do harɛ kɛŋɔ teera ken, dɛ vɛh nɛra baa dɛ fiɡ ba ba waa bola dɛɛ tɛɛ ba aŋwɛnɛ ta. Mɛɛ ne o bii bwa pɛ hahbeŋkpoŋ dɛ kpɔ doŋa kah men Korowii sɔn. Waa Do Goroŋ la. Bobɛlbwa baa dɛ tom mɛ la, ba pa yale baa lɛa cheɡ awɔba la dɛɛ chɔ a ta. Ba cheme n Dea aa, suuɡa baa faah nɛra dɛ lɛ le ba be la, a nee baa nyɔ sene. Israel tena siwi taa n chɔɡ Amɔre tena kwaraa, dɛ ba kpekpeɡo ba bwara do kpeɡri kɛŋɔ peleme daa ne dajena ken asɛ n chɔɡ a nɔna ne a lune. Menee lawɛ heyaa le Ijipt harɛ ta dɛ kpɔ heyaa kpɔ pua hɛŋle ɡbo harɛ ta bene fifraanaarɛ dɛ ba kpɔ Amɔre tena harɛ tɛ heyaa. N berɔ le he bibaala la bini bane ba ɛ n keamere ba bini bonɔɔna la bini bane ɡe ɛ Nasiri tena. Israel tena, n teŋe nyosone aa? Men Korowiirii bola. Kɛ he ɡelɔ Nasiri tena nyɔ sen dɛ do n keamere ŋɔ ba bɛ waa aa dɛ ba bala la ka bol. Taraken mɛɛ tiɡrii do harɛɛ kɛŋɔ torɔɡo yon che bone kohona dɛ tiɡri kon ta la. Nɛra baa won chwae la aa won le a nyoa, bokpeɡa tena ɛɛ ɛo kahonɛ, banyoo bɛlbwa ɡe aa won lɛ o nyu. Nɛn waa jemɛ hɛm tae ɡba aa won che a nyoa, laa te bɛlbwa waa won chwae aa won le a nyoa, nɛn waa soɡe jaaɡɔ ta ɡba aa won lɛ o nyu. Hale banyoola ba bambile aa kpeɡa ɛɛ chwao ɡel ba dɔmkwaa awola tɔpere. Men Korowiirii bola. EMƆS 3. Korowii ŋɔ Israel tena, hé no waa aa le n be dɛɛ ba he harɛbir nɛra baa lawɛ heyaa le Ijipt harɛ ta la nɛ. He ɡboo ɛ n nɛra maa le heyaa tɛ n te harɛre nɛra bwa bini. A waa a chɛ kɛ ń tɛr he deŋne he wechɔɡa bwa waa la. Korowii keame toma. Nɛra banɛ nyoa ta pɛɛ yaa, baa won pɛ dɛ́ valaa? Nyujente dɛ si kɔr bini dɛ ol laa o dɔ lawaa? Wɛɛ do o bɔɔ binii dɛ́ ŋɔɔ dɛ komɛl laa o lawɛ dɛɛ di aa? Ba ta bel harɛ aa jumbie ɛɛ ba le o ta o lawɔ waa? Bel won tae pɛɛ dɛ waane laa ɛo waa? Laa bɛla sio bwɛjen bɛl ta naa, o nɛra aa ɔmaa? Wechɔɡa ane chiɡ bwɛjen bɛl nɛra nɛ aa, dɛ Korowii laa ɡela a ba ɡɛ naa? Nemenɛ Korowii aa waane ɛ dɛ o ta a bini pile baɡle o bonɔɔna baa ɛ o keamere. Nyujente kɔraa umee wola ɔmɔɔ? Nemenɛ Korowii bol wa aa, umee wola la ka bol waa aa dɛ ba bala laɔ? Emɔs ŋɔ Samaria nomonome be ŋɔ. Hé la ka bol nɛra baa soɡe Asdɔd ne Ijipt dekpeɡa bini la be ŋɔ. Hé ka cheme Samaria bwejena dor dɛ́ na yoi we-ɛɛla ne fiiɡa baa dɛ fiiɡi n nɛra bela. Korowii ŋɔ maa jemɛ waa aa wera la ɛɛ. Ba cheɡɛ laa ta dɛ che laala su ba dekpeɡa bini. Anomanta Nemenɛ Korowii ŋɔ dɔma ɛɛ ba baro ba harɛɛ cheme dɛ́ kuuɡi dekpeɡa dɛ́ pa ba dejena bini laala kaa kɛŋɔ laa ta kwa. Korowii ŋɔ ɡɛ peteɡre yon yo lɛ pee le nyujente nyoa dɛ o nakpale anɛ ɡboo kɛɛ o deŋnekera ɡboo kaa la, ɡɛ tentenee mɛɛ ba Israel tena lɛɛ banɔ la baa lɔ Samaria ne Damaskɔs dɛ yale ba kanedɛɛɡa ta bwa. No ɡɛ waa nɔ ásɛ dɛ kah Jekɔb naanar. Korowii Waa Ɛ Kpeɡri Bwa Dɔɔ laanee bola. Awola maa ba tɛr Israel tena deŋne ba wechɔɡa waa la, mɛɛ paɡre kwaa baa dɛ ɛ saraha a ta Bɛtel bwaa dɛ́ kuuɡi kwaa aa do kɛŋɔ nyeɡlare dɛ paaɡe a ta bwa bil harɛ. Mɛɛ paɡre ba dejena ne ba dejeɡre bwaa. Mɛɛ chɔɡ deene baa kpɔ bala nyena ɛ kwaa cheɡ a bini a do wer la bwaa. Dejena bwa ɛɛ chɔɡoo kwaraa. Men Korowiirii bola. EMƆS 4. Israel tena ta berɛ ba Korowii be. Hé no, haahna haa lɔ Samaria dɛ do bwara kɛ nae aa lɔ Basan harɛ ta. He dɛ fiiɡi nyaara ne nɛŋɡwɛɡra dɛ ŋɔ he jaranar be ŋɔ, Hé kpɔ sen baa tɛ yaa. Nemenɛ Korowii waa do ɡoroŋ ŋwɛɛrɔ ŋɔ, tɔpera ane ɛɛ bao ásɛ ba lawɛ heyaa ɡoŋri ne kaa, baa taŋre bɛlbwaa kaa kɛŋɔ pɛŋe ken. Baa lawɛ heyaa kpɔ danjwɛɛ. waa pera ta dɛ́ tɛɡre heyaa kaa bobɛl baa dɛ yerɔ Hamɔn. Korowiirii bola. Korowii ŋɔ Israel tena hé dɛ nyin naa, hé ir kaa Bɛtel, bela haa dɛ tom mɛ la, ka ɛ wechɔɡa, hé kaa Gelɡal ɡe ka ɛ wechɔɡa kohona. Hé kpɔ saraha kwaa ka tɛ chɔɔ bɛlbwa, dɛ́ bɔne kwaa haa dɔa bini bɔre fi dɛ́ kpɔ bɔrbeŋkpoŋ ka tɛ tɔpera atoro bɛlbwa. Israel tena, hé kpɔ paanoo iisi aa lɔ a ta ɛ saraha baa jam mɛ, dɛɛ baɡle he te saraha aa le he bambile la ta, dɛkalkɛ anee hɛɛ nyin ɛɛ kɛrɛdɛ. Men Nemenɛ Korowiirii bola. Menee ɡela lɔr chole he bwɛjena bwa ta, asɛ he paŋɛ kondikwa bwɛɛ bɛlbwa ta, kɛ he ta berɛ ba n be. Menee ɡela bwaala ɡel nɛɛ ɡɛ saŋ aa ka korobie atoro he komɛ koo koŋkwaare. N ɡelɔ bwaala nɛ bwɛɛ beŋkpoŋ ta dɛ ɡel o ta bɛl te ta nɛɛ. O ne koo bɛl ta bɛl ta bwaala dɔe harɛ hol. Nyɔɡre kpo bwɛjena nɛra ɡalɡa bane ba ɡwɛɡre dɛ ɡaaɡe la bwɛjen bɛl ta dɛ́ ka nyin nee nyɔ ba ta dɔe. Ane a bwa he ta berɛ ba n be. Men Korowiirii bola. Keraŋwɛnɛ bwaa n ɡel koo koŋkwaare chɔɡ weela anee n kpɔ chɔɡa. Tontombɛ di he fiɡ ne ɔleve daa kɛ he ta berɛ ba n be. Men Korowiirii bola. N kpɔ weechɔɡa ba ta he nɛɛ ɡɛ n fa aa ɛ Ijipt harɛ ta la. N kpoo he bonɔɔna laa ta dɛ lawɛ he jaɡre kaa, dɛ ɡel nɛra baa serewa chɔ sɔɔh kpo heyaa bela haa soɡa kɛ he ta berɛ ba n be. N chɔɡ he bini bane ɡɛ maa chɔɡ Sodom ne Gomoora tena la. Dɛ he do kɛŋɔ nindaa waa lɔ nii ta n kee heyaa le, kɛ he ta berɛ ba n be. Men Korowiirii bola. Anomanta Israel tena, mɛɛ tɛr he deŋnee maa dɛ ba heyaa ɡɛ ɛɛ nomanta, hé kpɔ he te dɛɛ kpa men Korowii haa dɛ tom mɛ ásɛ n pa heyaa bolchɔɡe. Korowiirii ta bwejena dɛɛ ta peu ɡe dɛ ɡel nɛn jemɛ a liire. Onee ɡela webaŋa won jwaana bera bwejena dor ɛ o natiɡribɔr. O sɔnee Korowii Waa Ɛ Kpeɡri Bwa Dɔɔ. EMƆS 5. Liire chara dɛ́ berɛ ba Korowii be. Emɔs ŋɔ Israel tena, hé no wiile maa taara dɛɛ tɛ heyaa nɔ. Israel harɛ do kɛŋɔ bitolo waa wola baa jemɛ la paɡrɔ waa wola werii do kpa. Harɛ la chɔ pɛɛ nomɛlbwa toole dɛ́ kwaa vɔrɔwo. Nemenɛ Korowii ŋɔ bwɛjen bɛl lɔ Israel harɛ ta dɛ́ kpo laa tena kaɡboŋ la laa, kɛ nɛra lafa ɡboo dɛ́ berɛ ba. Bwɛɛ bɛl ɡe kpo laa tena lafa la kɛ ba nɛra fi ɡboo dɛ́ berɛ ba. Korowii ŋɔ Israel tena be ŋɔ Hé berɛ ba n be ásɛ dɛ dɔ he nyu. He bɛ Bɛtel la ka tom mɛ, he bɛ Gelɡal la, he bɛ Beɛseeba ɡba la. Kasinteŋ, baa lawɛ Gelɡal tena laa taa kaa bojaŋ harɛ ta, ásɛ Bɛtel paɡre kwaraa. Emɔs ŋɔ hé berɛ ba Korowii be dɛ́ dɔ he nyu. Gɛ laa aa, wɛɛ ba he Israel tena nɛɛ kɛŋɔ nii, dɛ́ ba fuh heyaa dɛ́ fuh Bɛtel tena ɡe nomɛlbwa aa wola won dima. He berɛ waa aa ɛ kasinteŋ sie dɛɛ tɔ waa aa toɡra ŋwɛnɛ. Korowiirii ta Baŋɡaana ne weweela bwa soo siwi, dɛ berɛ ɡel bɔr ɛɛ beɡre dɛ ɡel bɔr bir dɛɛ chaah, bɔr chaah dɛɛ bir, dɛ ta mpo o ba bɔle harɛ ta. O sɔne Korowii. Onee dɛɛ chɔɡ ba dekpeɡa dɛ ɡel bwɛjena baa ma danjwɛɛ baro ɛɛ berɛ dimɡbia. He hah nomɛlbwa waa wola nyosone teŋe dɛɛ bol kasinteŋ kɔɔto dea. He fiiɡi nyaara dɛ ɛɡre ba dɛɛ lɛ mea. Anomanta haa deene haa kpɔ bwedɛɛɡa maa la binii so, kɛɛ dɛ́ dɔ sen nyɔ le he daa kodɛɛɡa haa para la ta. N jemɛ ɡɛ he wechɔɡa aa kana dɛ jemɛ wedoŋa bwa haa ɛa. He ɛɡre nɛra ba wa aa toɡra dɛ ɡel ba yawɛ heyaa sen. Haa nyaara waa bolɛ dɛɛ tɛɛ ba aŋwɛnɛ ta kɔɔto. Anomanta nɛn waa jemɛ waa la tɔ nyoa. A ɡɛ wechɔɡa saŋ nɔɔ waa aa do ɡɛ nɔ ta. Hé nyin wedɛɛɡa dɛ́ ɡel wechɔɡa ɛɛ, ásɛ dɛ dɔ he nyu. Anee dɛ́ ɡel Korowii Waa Ɛ. Kpeɡri Bwa Dɔɔ ja he nɛɛ ɡɛ haa bol o waa la. Hé hah wechɔɡa dɛɛ nyin wedɛɛɡa hé ɡel kasinteŋ ɛɛ ɛ toma kɔɔto deene. Nemenɛ Korowii ken ɛɛ sune Josef dea nɛra baa kaa nɛɛ. Anomanta Nemenɛ Korowii Waa Ɛ Koranar Bwa Kooro ŋɔ Nɛra ɛɛ wi fɔɡbaahnaa ásɛ lokua wii do bela nɛra aa dɛ chema bwa. Baa yerɛ paara bwa cheme bá wi tɛ nɛra baa serewa dɛ́ ka kpɔ nɛra bá ba wi. Nɛra ɛɛ wi daa kooni ta bwaa. Gɛ waa nɔ bwa ɛɛ bao dɛkalkɛ n dɛ ba bá tɛr he deŋne. Men Korowiirii bola. Korowii Tɔpere waa lea cheɡ. Emɔs ŋɔ nomɛlbwa waa dɛ nyin ó na tɔpere Korowii aa dɛ ba ba bol nɛra waa dɛ́ pa bole la, ó bwɛɛlɛ. Ɛrɛɛ hɛɛ nyin he na Korowii Tɔpere waa lea cheɡ laɔ? Biro ɡboo awola bɔr aa o ta chaahna ba. Aa ɛo kɛŋɔ nɛn waa chwa nyujente dɛ ka cheme sisire ken. Aa doo kɛŋɔ nɛn aa jo o dea dɛ kpɔ nɔn dawɛ danjwɛɛ ta asɛ harɛkon domɔ. Korowii Tɔpere waa lea cheɡ la biro kpirkpir ɡboo wee aa lee do kwaraa dɛ́ chaah bɔr. Korowii ŋɔ n haah he tɔpejena haa dɛ di la, n sie ta a ta lɛɛ kwaraa. A lole kɛ he kpɔ saraha kwaa baa dɛ fuah ne mea sarahare baa tɛ mɛ, maa an lɛ. He kpɔ deŋnesɔɔhna sarahare baa tɛ mɛ te, n sie ta a taa lɛ. He kpɔ he ɡbɔɡa yela le n nɛɛ, maa he janjela yelaa nyin dɛ́ no. Kɛ hé ɡel kasinteŋ do le saŋ bɛlbwa kɛŋɔ moo aa dɛ palɛ waa aa toɡra ɡe do kɛŋɔ nenabɔɔ waa wola hweeh bwa. Israel tena, n ta sarahare ne kwaa lɛɛ le he be bene fifraanaarɛ haa lɔ pua hɛŋle ɡbo harɛ la ta. He dɛ tomɛ voɡ Sakut haa ɛo kooro, ne Kaiwan haa ɛo kɛŋɔ wewee hɛɛ che ɡɛ voɡa nɔɔ? Gɛ saŋ maa lawɛ heyaa kaa bojaŋ harɛfale ta Damaskɔs baŋ le la. Men Korowii Maa Ɛ Koranar Bwa Kooroo bola. EMƆS 6. Israel harɛ chɔɡa wa. Saayɔn tena haa dɛ lii kɛŋɔ wobɛlbwa aa heyaa ha ne Samaria Bwejen dor tena haa dɛ lii kɛŋɔ he soɡe deŋnesɔɔhna ta la, hé bwɛɛlɛ! Nomonjena haa dɛ tɔ Israel harɛ waa sie, Israel tena ɛɛ ba he bee hɛɛ cha ba la bwa, hé bwɛɛlɛ! Hé la bwɛjen Kalne ka na, dɛ́ le bela la bwɛjen Hamat, dɛ́ berɛ ba Filisti tena bwɛjen Gat. Ba ɡwaa he harɛre anɛ nɔ naa? Ba harɛ la kan ɡwaa he kon aa? Haa lii kɛŋɔ tɔpechɔɡe bɛl dɛ ba kɛ he we-ɛɛla ɡbo ɛɛ ɡeloo ó ba warane. Mpare baa ɛa dɛ kpɔ bala nyena mɛ a taa hɛɛ chɔ dɛ yale he kanedɛɛɡa ta. Hé kpoo pebiiri aa wera ne nabali aa do bwara dɛɛ chwe. Hé dɛ nyin yela kɛŋɔ Kooro Devid ken dɛɛ lɔa he janjelare ne. He dɛ nyɔ numojena ne sen dɛ kpɔ konsɔɔhsoma aa wera dɛɛ ɛ he te, kɛ haa chɔɡa Israel aa dɛ ba chɔɡa te waa wi. Anomanta hɛɛ ja nɛra baa tɔ sie dɛɛ laɡ ba laa ta kaa bojaŋ harɛre ta la nɛɛ, ásɛ kwaa haa dia dɛɛ lɛ sie ne he waa bwa ba a jaɡa. Korowii hah mbarafo Israel tena aa dɛ ɛ. Nemenɛ Korowii, Korowii Waa Ɛ Kpeɡri Bwa Dɔɔ ŋwɛɛ o ɡbaɡba ŋɔ N hah mbarafo Israel tena aa dɛ ɛ la, dɛ ki ba dekpeɡa baa soɡe a bini. Mɛɛ kpɔ bwɛjen la ne komɛlbwa waa lɔ o taa do ba dɔma nɔn ta. Baala fi ka dembeŋkpoŋ ta kwaraa naa, ba ɡe ɛɛ serewoo. Nɛra baa serewa la lole bɛl ɛɛ bao dɛ́ ba pa laala la le dem bela, dɛ́ bɔɔ nomɛlbwa waa ka dem bela ŋɔ, Nomɛl ta lɔ he be bonɔ kɛɛ? Asɛ taa bɛl chaŋe ŋɔ Ɔɔhɔh! Asɛ lole la ŋɔ, Hel ya nyiŋi kɛrɛdɛ dɛ bɛ Korowii sɔn yerɛ. Dɛ Korowii ŋɔ bá taɡɛ demjena ne demjeɡre bwa ɡooɡe aa, baa taɡɛ a bwaa ɡooɡe á paɡre burbur ken. Jaɡre won bwe dor chwae aa? Nɛn ɛɛ kpɔ naee ka parɛ bela aa? Kɛ he ɡelɔ kasinteŋ do kɛ tɛɡchɔɡa asɛ waa aa toɡra berɛ do kɛŋɔ wechɔɡa ken. He dɛ maŋkura he te kɛŋɔ haa kaa yo lɛ Lo Debar dɛ ŋɔ, Ya cheɡɛ ya bokpeɡa ta dɛ́ ka yo lɛ Kaakanaim. Korowii Waa Ɛ Kpeɡri Bwa Dɔɔ ŋɔ Israel tena, mɛɛ ɡeloo harɛ bɛl nɛra ba yo heya dɛ́ ba fiiɡi heyaa le Lebo Hamat ŋwɛnɛ. weekaŋle nyundua dɛ́ ba weekaŋle harɛbɔr Jɔɔdan Moo ta. Emɔs 7. Wepila aa ɛ tontombɛ wa. Nemenɛ Korowii ɡelɔ men Emɔs na waane wepila ta. N nao kɛŋɔ waa dɛ boa tontombɛ nyoa ɡɛ saŋ dɛ ba teŋe kpɔɡa baa kpɔa dɛɛ tɛ kooro jaɡre tonɛ, kpɔɡa pa mun dɛɛ moɡɛ asɛ nɛra pa mun dɛɛ du konfala. Tontombɛ la balɔ dɛ ba chɔɡ konlwɛɛ te bɛlbwa harɛ la ta asɛ n ŋɔ, Nemenɛ Korowii, ɡel kɛ he nɛra. Ɛrɛɛ he nɛra ɛɛ ba wona so nɔɔ? Ba nɔn ta kao. Anomanta Korowii ɡelɔ dɛ ŋɔ maa ɡela ba a chiɡ kpa. Nemenɛ Korowii ɡelɔ n na waane wepila ta ja. N nao kɛŋɔ waa kpɔ nii dɛɛ ba ba fuh harɛ la dɛ́ kpɔ tɛr nɛra deŋne. Nii la fuoh dɛ hweeh viljena bwa dɛ fuh dɛɛ ba ba chɔɡ harɛ ɡe. Belaa n ŋɔ, Nemenɛ Korowii, n dɛ soŋe ɡel. Ɛrɛɛ he nɛra ɛɛ ba wona so nɔɔ? Ba nɔn ta kao. Anomanta Nemenɛ Korowii ɡelɔ dɛ ŋɔ maa ɡela ba a chiɡ kpa. Korowii ɡelɔ men Emɔs na waane wepila ta ja. Dɛ Korowii cheɡɛ danjwɛɛ bɛl baa mao jwɛh dɛ kpoŋe ŋwɛn baa kpɔa dɛɛ toɡre danjwɛɛ. Korowii bɔɔ mɛ ŋɔ, Emɔs bɔkwaa he na nɔɔ? Asɛ n chaŋe ŋɔ, Ŋwɛn baa kpɔa dɛɛ toɡre danjwɛɛ. Ate Korowii ŋɔ, N kpɔɔ dɛɛ baɡle kɛŋɔ n nɛra do kɛŋɔ danjwɛɛ waa ɡola maa ba deŋnetɛraa kpɔ kɛ ba kpa. Mɛɛ chɔɡ bɔra Aesek naanar aa kaa dɛ tomɛ bwaa, ásɛ Israel harɛ bɔra aa do ɡoroŋ ɡe chɔɡ, dɛ́ ka yo Kooro Jɛroboam dem nɛra laa. Emɔs ne sɔfo Amasea. Belaa sɔfo Amasea waa lɔ Bɛtel la kpɔ kala tɛ Israel Kooro Jɛroboam ŋɔ Emɔs dɛ vɔrɔwe he vɔrɔwa Israel harɛ ta bonɔ. O waa waa dɛ bol la ɡwaalɔ to. Waa Emɔs aa dɛ bol laanee kɛŋɔ baa kpo Kooro Jɛroboam laa taa ásɛ ba lawɛ Israel tena laa ta kaa bá le ba ɡbaɡba harɛ ta kaa bojaŋ harɛfale ta. Belaa Amasea ŋɔ Emɔs be ŋɔ, Korowii keame, ir kaa Juda harɛ ta ka bol Korowii waa la dɛ́ so bela baa bɔe a kem. Bɛ Korowii waa la bol Bɛtel bonɔ kpa, dɛkalkɛ bonɔɔ harɛ nɔ ta nɛra ne kooro bwa dɛ ba bá tomɛ. Emɔs chaŋo ŋɔ, N ta Korowii keame ɛɛ, kɛɛ dɛ ɛ Korowii keame bie. Dɛ peteɡree men asɛ n berɛ dɛɛ nyiŋi fiɡ daa ta. Kɛ Korowii ɡelɔ n ɡel n peera teɡa, dɛ ŋɔ n be ŋɔ ń ba bol o waa la baɡle o nɛra Israel tena. Hé no waa Korowii aa dɛ bol he be. He ŋɔ, Bɛ Korowii waa la bol. Gel waa aa dɛ ba Israel tena nɛɛ bala la waa bola, ásɛ dɛ ɡel waa bola dɛ́ yaɡɛ Aesek dea tena. Anomanta, waa Korowii aa dɛ bol sɔfo Amasea be laanee nɔ. He haah ɛɛ valɛ bwɛjen nɔ taa dɛɛ bɔ jwamane. Baa kpoo he bibaala ne bihaahna laa taa. Baa lɛ he harɛ peraa dɛ́ bɔne tɛ nɛra, ásɛ he ka sewɛ voɡtoroma harɛ ta. Kasinteŋ, baa lawɛ Israel tena laa taa le ba ɡbaɡba harɛ ta kaa bojaŋ harɛfale ta. Emɔs 8. Wɛɡrɛ bɛl ne daa nɔna aa bea wa. Nemenɛ Korowii berɔ ɡel men Emɔs na waane wepila ta ja. N na wɛɡrɛ bɛl daa nɔna aa bea do o bini. Asɛ o bɔɔ mɛ ŋɔ, Bɔkwaa hɛɛ na nɔɔ? N chaŋe ŋɔ, N na wɛɡrɛ daa nɔna aa bea do o bini. Ate Korowii ŋɔ n be ŋɔ, N nɛra Israel tena tɔpere telo kɛ ń tɛr ba deŋne, maa ba bwaraa kpɔ kɛ ba kpa. Awola tɔpere la, yela baa ɡo n Dea la ɛɛ berɛ wii. Nɛra ɛɛ serewoo kohona chɔ bobɛlbwa, ásɛ bɔr hel. Israel tena bwɛɛlɛ. Hé no, he nɛra haa dɛ fiiɡi nyaara dɛɛ chɔɡ nɛŋɡwɛɡra harɛ la ta, dɛɛ bol ŋɔ, Saŋ besoo Korobifala Tɔpejena dii ɛɛ ba a jaɡa bala ásɛ ya yoɡ mea ɔ? Saŋ besoo Ona Tɔpere ɡe ba kaa ásɛ ya ka yawɛ kwaa ɔ? Ásɛ ya kpɔ kwaa aa wola chɛɛ kɛ ya kpɔ maɡɛ kwaa dɛ́ dawɛ a yoɡ dɛ́ faah nɛra a maɡa ta, dɛ́ kpɔ suuɡapoŋa aa wola naŋɡawa ɡba yoɡ tele yawɛ. nyaara yoma dɛ́ kpɔ yoɡ dawɛ mea ta. Korowii Israel tena aa dɛ tomɔ la ŋwɛɛrɔ ŋɔ Maa ba waa baa ɛa bɛlbwa soh bwa. Harɛ la ɛɛ jiɡruu a waa ásɛ nomɛlbwa waa soɡe harɛ la ta di suna. Harɛ la dɛ ba dɛɛ beɡre kɛŋɔ Nael Moo yon su ásɛ dɛ berɛ hweeh ka chɔ o buɡ ta la ken. Nemenɛ Korowii ŋɔ awola tɔpere la, mɛɛ ɡeloo bɔr jo webaŋa ásɛ bobɛlbwa bir. Mɛɛ ɡeloo he tɔpejena dii berɛ lwe ásɛ he yela ɡoe berɛ wii. Mɛɛ ɡeloo he bwa tɔ lweyale dɛ́ fonɛ he nyuune. Mɛɛ ɡeloo awola do kɛŋɔ nomɛl aa dɛ wi o bibeŋkpoŋ la, dɛ́ ɛ tɔpechɔɡe ka tonɛ. Tɔpera ane dɛ ba ásɛ men Nemenɛ Korowii ɡel lɔr chole harɛ nɔ ta, kondikwaa kɛɛ nyɔɡre laa men Korowii waa la bɛ dɔe no la wa. Men Korowiirii bola. Nɛra ɛɛ ɡaaɡoo le weekaŋle nyunduabɔr dɛ́ kaa weekaŋle harɛbɔr ne wee leebɔr dɛ́ ba kaa wee cholibɔr dɛ́ nyin Korowii waa la dɛ́ no, kɛ baa dɔ no. Awola tɔpere la toli ne bonɔɔna ba bwara aa kpeɡa sie ɛɛ berɔ baa ba choɡli nyɔɡre wa. Banɔ la baa dɛ ŋwɛɛ Samaria voɡa kɛɛ dɛɛ ŋwɛɛ Dan dea voɡ kɛɛ voɡ waa lɔ Beɛseeba bwa dɛ ba choɡla, baa wola won ir kpa. Emɔs 9. Israel harɛ chɔɡa wa. N na Korowii kɛŋɔ waa cheɡɛ kon baa dɛ ɛ saraha o ta la jwɛh dɛ ŋɔ Kpɔ kon lɔ pilare la doa ásɛ Dea la doonyoa danjwɛɛre yiiɡi, ásɛ a peri kuuɡi le nyundua ba le nɛra la nɛɛ bá serewe. Ba bini banɔ la baa ka la, mɛɛ kpoo ba laa taa, ba bɛlbwa aa won le, beŋkpoŋ ɡba aa bɔree dɔ chwa. Hale ba kwi bɔɔ ka le lalabwɛɛ kwaraa naa, mɛɛ ta nɔnee laɡ ba. Ba teehnɔ ir kaa nyundua ɡe kwaraa naa, mɛɛ le ba ne belaa ba harɛ. Ba chwao ka sɔh Kaamɛl Bwejen doa aa, mɛɛ nyin ba bɔree dɛ́ laɡ ba. Ba chwao le n sie ka sɔh mpo bini naa, mɛɛ ɡeloo mpo bini oljen laɡ ba chwe. A lole kɛŋɔ ba dɔma laɡ ba laa ta kaa bojaŋ harɛfale ta, mɛɛ ɡeloo ba kpoo ba laa ta. N siwi swɛɛ ba nɛɛ ba wedɛɛɡa ta waa la, ba kpoora wa. Korowii, onee Koranar Bwa Kooro. Onee kpɔ nɔn leɡ harɛ wɛɛ mwɛɛ, asɛ nɛra baa lɔ o ta bwa ɛɛ wi. Harɛ la bwa ɛɛ beɡre kɛŋɔ Nael Moo yon su dɛ́ berɛ hweeh ka chɔ o buɡ ta la. Korowii ma o dobɔr o do nyundua dɛ ta nyundua o bɔle harɛ bwa ta, dɛ ɡel mpo ba bɔle harɛ nɔ ta bwa. O sɔne Korowii. Korowii ŋɔ Israel tena, n dɛ nyin he waa kɛŋɔ maa dɛ nyin Itiopia tena waa la. Gɛ maa lawɛ he Israel tena le Ijipt harɛ ta la, ɡɛɛ n lawɛ Filisti tena le ekwi harɛ Kret ta, dɛ lawɛ Siiria tena le Kir. Men Korowiirii bola. Men Nemenɛ Korowii, n dɛ nyiŋi Israel harɛ wechɔɡa aa suu nɔ, mɛɛ chɔɡoo le harɛ nɔ ta kɛ maa Jekɔb naanaree chɔɡ kwaraa. Mɛɛ bol waa ásɛ dɛ yiiɡi Israel tena harɛre nɛra bwa bini, kɛŋɔ baa dɛ ɡoo boyu beŋkpoŋ ɡba aa wola harɛ le la. Wechɔɡ-ɛɛra baa lɔ n harɛ bini bwa, baa kpoo ba laa taa. Bane dɛ bol ŋɔ Korowii aa ɡel wechɔɡa bɛlbwa ba ya nɛɛ. Israel kwaara dɛɛ vɔrɔwe wa. Korowii ŋɔ tɔpere bɛl dɛ ba ásɛ n berɛ kwaa cheɡ Kooro Devid kora waa ɡua la. Mɛɛ kwaaroo vɔrɔwe bɔra aa paɡra ne dimɡbeeni bwa, dɛ́ kwaa maa a do ɡɛ a fa aa doa wubwa la. Israel tena ɛɛ ka yo nɛra baa ka Edom harɛ taa, dɛ́ pɔ ba nɛ, ásɛ harɛre ta nɛra ba fa aa ɛ n nɛra la jemɛ kɛ menee ɡela a ba ɡɛ. Men Korowiirii bola. Korowii ŋɔ Tɔpere la dɛ ba ásɛ nɛn waa dɛ parɛ tɔ nɛn waa dɛ komɛ sie, onɔ la waa dɛ du ɡe tɔ nɛn waa dɛ tiɡri ɡrepo nɔna sie. Senfala ɛɛ koruu le bwejena dor dɛ́ palɛ kpɔ deŋɡarere ta. Mɛɛ berɔ ba n nɛra Israel tena baa laɡ ba laa ta kaa bojaŋ harɛfale ta laanee, bá ba kwaa vɔrɔwe dimɡbeeni dɛ́ so a bini. Baa parɛ daa koonii dɛ́ nyɔ a sen, dɛ́ parɛ bodɛɛɡa dɛ́ di kondikwaa baa parɛ la. Mɛɛ lawɛ Israel tenaa ba so ba ɡbaɡba harɛ ta, nomɛlbwa aa wola won. ba doŋ ba le harɛ maa kpɔa tɛɛ ba la ta. Men Korowii haa dɛ tom mɛ laanee bola.